Nymq-mr nawr yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Aqdir tsaq-awr ngeur-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nuima pan-awr hageuf nar-aq, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer-aq, nawr nawq-euq tiqzir povluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer mae. Haeq heu-aq, Aqda Miqyaer nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu ma. Nawq-euq garkawv yawqjeq navluf yawmuiq-aer siqnya ma. Nawr nuir-awr nae yuf ngae khawf siqnya-awr, nawr tur-awr nae can ngae khawf siqnya ma. Ngar nawq-euq daefzir daefjeq cankawv dawqtawvluf-anr siqnya ma. Ngar nawq-euq uqduq tsaerkanr khawf guitsaq tsovjir taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr bae ngae, ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-euq ma. Nawr kharluv kharlav-eu teu-aq, ngaq-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-anr nae jeuqle ovle-euq ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr siqnya-eu heu-aq, nawr maqtsaevler-euq minav-aer, maqdaef le-euq minav-aer siqnya luf-eu ma. Ngar mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq ma. Nawr-aq, maqyaef maryaef-aer daefle-awr, maqyaef maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a. Ngar tsaqtsov-awr bidaef le-awr, tsaqtsov-awr bidaefluf-eu ma. Nawq-euq garkawv ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-awr, nawr aqmyan yadaef le-awr, aqgar yadaef le la, aqjox-aer yadaef la laer, ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq ma. Ngar nawq-anr bae ngae, nawr-aq, zanqler paq-aer guvlar-awr yawzeu bawlar paq-aer nawq-anr baenaeq-euq ma. Nawr nawqma-euq uqma-anr jawr ngae nae, ngar nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeufnaeq-eu ma. Khoernar, nawr mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq-anr nawq-anr bidaef le-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, ngaq-euq garkawv maqngeur-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer, aertaq-eu ngaeqtaq-euq javmae. Ngar-aq, nuima paercoer-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Ngar-aq, gaq-eu jeq pyeuf-awr, gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar geufmawf-eu jeq aqjeq le laer aernar, ngaq-euq gaq-eu jeq, ngaq-euq zaq-euq khoertav tiqbyan ni shaevdav naeq mawf mir-a. Ngaq-euq gaq-eu jeq nawq-euq khoertav shaevdav naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-euq Aqda Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu zaqbaw aqda navmaqtser nawq-anr gaq-awr, nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a. Ngar-aq, muiqdui byandui dui-eu Aqda ma. Nawqnae za-euq yawmuiq yawqjeq navluf, ngaq-euq aqlaf-anr nae nawq-anr bifnaeq lef-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawq-anr bosav-awr nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr gaq-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae nawq-anr gaq-eu ma. Ngar nawq-euq gharduq sharnoeq-eu yawmuiq jeq-aq, iqmalavshav lawrdzer galuf-eu khar shuif myaq-eu lof-aer, nawq-euq gharduq nuinoeq yawmuiq teulof-aer myaqluf ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer cardawq carnaeq luf ma. Ngar nawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu tiqjawr-iq maqnaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq gharduq poeqdui dui-eu ngaq-euq zaq pyeuf ma. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima-aq, nawq-euq daefzir lavzif-awr, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf ma. Ngar nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu ghawqmya jeq nawq-anr panmaeq naeq mawf mir-a. Nawr ngaq-anr nuima dawqtawvluf sharpov nar, nawr ngaq-anr povmawr nya taef-a. Nawr ngaq-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, nawr geufmawf-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aqdir aernar, yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-aq, ngaq nae nawq-anr bifnaeq-euq ma. Ngaq-aq, nawr sharnoeq-awr nawr tanqshar nya-eu myav maqtser nawq-anr bifnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngaq-aq, nawq-anr ghaq bif-eu huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Nawr nuima maqsar shaqzanq yamawr ngae, nawq-euq nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu ma. Nawr nuima nar-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq ghae ngae, ngar nawq-euq dawqpae jawrluf ma. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr bafpu-anr baf-awr nae can-eu lof-aer, ngar nawq-anr ngaq-euq nuima dawqpae nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Tiqnan keuvlar ngae, ngar nawq-euq myavnuiv-anr nae yoerdov lef-eu myavbir dawqtawvluf-anr sivdzae jir naeq ma. Khoeruqtaf, nawr mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq yadaq-eu yawqjeq navluf-anr ngar yurdzae jir naeq ma. Ngar-aq, nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer, ngar nawq-anr gaq ma. Yeqsur-euq lafkhoer ngar nawq-anr arnavni gaq-eu le laer panmaeq naeq-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-aq, ngar aqjox-aer pyeuf nga laer nawr bisiq ni, nawr bi hawmawr ni mirtsaq khoertav bidaef le-euq ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq khoer-aq, ngar nawq-anr muir-eu maqngeur-eu, nawq-anr gaq-eu bisiq nya-eu laer bidaef le-euq ma. Ngar nawq-euq iqbax maqgui taq laer khawf bisiq ni gharduq bidaef le-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur yashir-euq khoer-aq, nawr hawr-eu ngar aqdui cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf yakamr shir-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr kamr shir-euq khoer-aq, ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nga laer bisiq ni gharduq bidaef le-awr bi kamr shir le-euq ma. Ngar gaq-eu jeq ngar bifpeuq-eu khoer-aq, nawr gaq-eu jeq ngar zanya ni bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr ngaq nae bif-eu ngaq-euq lafsawq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr ngaq-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, ngar nawq-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqpar gheu ghawqlar nya-a. Irkanr ghoflar-awq. Nawr ghoflar ngae, ngar yawbui buima bui-awr, laqkhaq tiq caer nawq-anr hageuf ma. Ngar aqmyanluf Aqda pyeuflaf-awr, maeqhu paw li-awr shaq-eu maqbaw ni, Aqda pyeuf-eu ghaq ma. Ngar nawq-anr narhaq mawf-eu tiqdawq jav ma. Nawr ngaq-euq zaq maqpyeuf mawf nya laq? Nawr ngaq-euq zaq pyeufmawf mir-a laq? Ngar nawq-anr dawqluf ma. Ngar nawq-anr dawqluf ma. Gaq mir-a de. Nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu ma.